What are you doing? I put the cup in the fire. A la 1. Al rato, a la 1. No, porque está haciendo inventario. Día hi, tío. Hola, ¿cómo estás? Día hi. Lo pone en YouTube. Hi guys, welcome to my channel. Don't forget to like, comment, and subscribe. Hi guys, welcome to my channel. I'm into my subscribe. What? Can't say anything. What are you talking about? Look at Greñuda. Guys, welcome to my channel. Don't forget to like, comment. Ew, look, you have a moco. Clean it up. Subscribe on my channel. We were here haciendo una fogata with the fam. Para calentarlos un poquito. My brother from another mother. It's freezing. Dime por favor cómo es que tú lo has hecho. ¿Qué le digo a todas las estrellas cuando me preguntan por alguna de ellas? ¿Qué le digo al mundo entero cuando vean que tú no estás aquí? Cada rato la silla se afloja. Y eso es toda la verdad. Disculpa. Que te pongamos que te puras cosas feas. Viera de lunes a domingo sin parar. I love you, babe. perro. Es apto para I love you. las canciones que cantan. Se puede comparar. Ya tengo pelitos para eso yo. A ver. No, hay niñas, dice Jesús. Hay niñas. Dice Jesús, hay niñas. Ya tengo pelitos. Allá está. Te están grabando, compadre. Allá está la niña. No puedo cantar porque hasta YouTube voy a salir. Acá va a salir, usted dele. Y no es que te está grabando, viejo. No es para niños las canciones que canta tu tío. Me va a petar, Pocho. Ya con esa madre en mi cintura. ¡Pégame! Los malas topones, unas pendejadas que dice uno, los malas topones. Hey, handsome. ¡Viejo, cuidado! Valiendo madre, depende del dos lleva, no, es que pinche lentes, eso me lo vendió el chino, tiene reflejos. Mexicans, we burn everything. Whatever we don't need, we burn, okay? So if you guys have stuff, bring it over here. We'll burn it for you guys. ¿Mande? ¿Pero por qué me rompieron mi camisa? ¿Tú la rompiste? No, chingado. Ya está reclamando que le rompió la camisa aquel día. Mi tía. Es que anda en la nieve usted, diga. Frío. What's up, Dad? Digo que el que quiera que les llevemos las cosas, que las traigan para acá. Que aquí les quemamos todo, le digo. Que mexicanos quemamos todo lo que no ocupamos. Hey, baby, Julissa. Pobre camisa. ¿Una coat? Que diga que pienses que no. Compa. Te quiere porque ir ahí. Me fui a dormir allá sin camisa. Oído yo que personas que salen encarnadas se matan. Que se les cierra el pito y se dan. Llegué a mi. You haven't cleaned your mocos. Go clean it. Come on, Mama. That's nasty. Thank you. Sin llave y nada. Thank you, Mama. Puto carro. I see you. ¿Usted cómo se come el tamal? No, compa, échele sabor. Usted agarre.
¡Abre! ¡Lo avienta! Este bote no me quiere. ¡Abre! Pinche tamal, lo agarra y ¡ar!